Siangtho sungah om hi Topa, a inn siangtho sungah om hi, dai dide in om ta un, dai dide in om ta un a mai-ah, dai dide om ta un a mai-ah. Amen. I dit le min Topa min thana nei ni. Pa tung in thamna om hen, Tapa tung le Kha Siangtho tung a zong, piancil lai le tuhun bangin a tawntung in hi leitung. Van a sang bel na om a, kote hong cing hong kem tawntung kote kong biak uh Topa Pasian aw, tuni nangma ni siangtho ni in ah nangmah bia dingin ah hih teng kong kikaikhawm uh hi. Nangman na Kha Siangtho in hong kithuahpih ngiat ta inla, divine hun sung khempeuh ah nangman hong makaih ngiat ta in cin, ka hun le ka vai khempeuh na khut kawk muanhuai sung kong ap hi Topa Pasian aw. Amen. Tua kik ni. Shalom. Happy Shalom. Happy Sabbath. Damkim tek hia guai? I tut dan khawng a nuam hia, khe dot, khe koih dan, khut koih dan cih khawng a nuam hia guai? Nuam theithei in, suakta theithei in tu zihziah nei mah tawh guai. Bangbang hileh nipi kal khat sung sepna bawlna, vaksuk vaktohna i biak Pasian in kem a, tuni a Sabbath ni siangtho ni nuamtak hoihtakin zangsak thei man biak Pasian tung le a kuamah ciat tungah lungdamna thupha ko masa hang. A diakdiakin tu kal sung bang sep le bawl tam maw, Khuado tawh, tute buaihlate tawh cih khawng a nengding tampi om ding. A diakdiakin ah i pawl sung pana bei a, i Khuado, Zomi Khuado pawipi ah short film tawh khatna ngah kucuai a, hehpihna tawh ding sin lawm pahtawi masa phot dih ne guai. Lungdam mahmah hang ei. Topan thupha hong piaksak semsem ta hen. Tua khit tak ciang sang naupang buaih ngah sang mante zong a maban ding uh i biak Pasian in a kip zaw a pha zaw in piaksak lai ta hen ci-in ah thupha kipai hang. Tuna hun paizia ding tawmkhat hong gen masa ning in ah, khukdin thungetna la den ciangin ah hunpi honna dingin ah ZBC 328 hi ding a, Pa Lun Mung in makaihsak ding hi. Tua khit ciangin ah a huam thungetna, khukdin thungetna Sia Thu Mung in neihsak ding a, tua khit tak ciang sumpi hanthotna Pa Lam in neihsak ding a, sumpi kaihkhop sungin ah langpi om ken a kiging i om hia? Tua lasa nuam i om leh Thangthang te unau maw, Thangthang te unau in langsa ding cin, tua khit tak ciang sumpi apna Pa Lam man neihsak ding a, hun church khuai a khangnote tung pan tua khit ciang ah hunpi, hun khakna la lungdam kohna thupha piakna hunpi, hun zang hi Sia Pa man neihsak ding cih bang hi in ah. Tuna hehpihna tawh hih ZAC ah tuni hong kikhawm cil a khatveina hong kikhawm i om kha hia guai? Hehpihna tawh ding ve vua, i om khak leh. I om hia? Om dektak maw hia? Daniel ko tawm khawm hin ka zot ngiat, Daniel hong kikhawm in chairman ding hing cin. Amah koi Daniel ding to veuvau deuh lawm. Tangval lai hei nungakte khawng tawh a kitheih nop khawng a om khak le a nung penpen ah ding to dih aw lawm. Daniel hong kikhawm dih in, chairman ding hing, pilna tampi ngah ding hi, ding mun gengen leng ka ci hi. Topa thupha hi. Amah zong KLAC pan hi. Mate, tawm khan kigen ve lo. Ya. Na nu le na pa le nam nang gen ziau uh. Na min tawh. Ka nu pen, ka pa pen Pa Hau Piang, Hau Za Piang maw. Ina ka nu pen Za Nen Lun. Ina. Ka kiciang bang e. Na min e, na min. Ka min pen Suan Sin Siam maw. Ei mi min le ang Daniel Siam mi kiang na pia ing. Tua teng in te. Ok, ok. Lungdam ei le. Zing khawng ciangin ah ang kikhawm khawm lai ding hi, Topan thupha ang piaksak ta hen. Tuna kipatna la, nia lamakai pan neihsak ding hi, lungdam hang. I din lamin Topa min phatna nei khawm ni. 361. Nang a hing Topa na za zo ing, kei hong itna hong gen hi. Ahi hang upna tawh ka to in, kong kinai zaw lai nuam hi. Hong naisak in, thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh. Hong na itna kiangah, thupha Topa aw, naitakin na bangsi tawh. Hong siangthosak in, hehpihna bang tawh na nasem ding hong zang in. Lungkiang hei lo in, lametna mit tawh nang leiba hong peisak in. Hong naisak in, thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh. Hong ka itna kiangah, thupha Topa aw, naitakin na bangsi tawh. Nang tung kong mai-ah tua ka sung bek mah, thungen in kong kuk ding zaw. Lawmta bangin lungsim kong khawm in ah, ka lung hong nuam mahmah khawm. Hong naisak in, thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh. Hong ka itna kiangah, thupha Topa aw, naitakin na bangsi tawh. Hun ka bangsi, na ka kai mateng, itna thu kong nin zo lo. Nangmah tawh nuamtak kong khawlkhawm mateng, nuamna sang kibang nai lo. Hong naisak in, thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh. Hong ka itna kiangah, thupha Topa aw, naitakin na bangsi tawh. Topa mai-ah kunin thungetna nei khawm ni. Vansang belah om a, itna tawh hong kem kong bil kong biak uh Pa Pasian, tuni-in na tate nangmah maipha nong ngahsak a, nangmah biakbuk sungah nangmah hong bia ding, nangmah min hong phat ding, nangmah maipha zong ding nong kaih tuah man ka lung uh a dam hi. Na minthan na hoihna teng kiphat tawntung ta hen. Kong paipih uh ka lungsim vangik, ka pumpi vangik khempeuh hong dawn zang inla, nangma kiang pan hong pai tawldamna, suahtakna thupha mimal kim tawh hong tungsak in. O Pa Pasian, ka mawhna ka khialhnate khempeuh zong Jesu sisan tawh hong sawp siang inla, tuni kong biakpiaknate uh a san thamcing suaksak ta in. Pa aw, kal khat sung tawntung ka gim ka tawlna khempeuh panun ah taksa tawldamna, kha tawldamna ngah ngiatin, tuni-in nangmah aw za in, Pa Pasian, hih biakpiakna in ah Topa, nangma suah zungthuk khakna, nangma suah kilamthakna, nangmah hong it semsem, hong muang semsem na tanote ka hihna uh biakpiakna suak dingin Kha Siangtho ma khat ciang hopih inla, hong ompih ngiat ta in. Biakbuk hong zuan thei lo, hong zuan zo lo pawlpi mi khempeuh zong phawk ung. Damlote na damna khut tawh na vehsak in, inn phualamte zong, zato amte zong Topa, nangma vangliatna khut tawh na vehsak in. Damlote in damna ngah in, malen thuakte suahtakna ngah in. Hih ci bangin ah Topa, biakbuk sungah lawptak le kimtak in nangma min phat thei dingin nangman hong ompih ngiat in. A diakin ah damlote sung pan a min a kong lawh theih uh ahi Nu Cing Khan Lun, Pa Zam Do Pau, Pa Lian Pau le Nu Cing te nupa, Nau Lang Pu, Nau Mawite a kipan Tang Thangpi ahi zongin le, min a kong lawh thei loh, kong lawh khak loh, hih Malaysia gam sunga om u le nau sanggam pawlpi mite ahi zongin, Kawlgam ah, gam thum ah, leitung mun tuamtuam ah, o ka pawlpi mite uh, ka innkuanpih uh, ka unau sanggam nu le pa, pi le pu, damlo khempeuh na Sabbath damna tawh na vehsak inla, tu mahmah noptuamnate le dam siangtho nang piaksak ta in. Malen thuak ahi Malaysia gam sungah Lucas nu le pate ahi zongin, Tang Khup Sian Muang, Tang Thang Sian Khai a kipan, a min a kong lawh thei loh, kong lawh khak loh ka Zomi pi unau sanggam malen thuak ta ding thu ngetsak ung. Simawh bawlsiatnate tawh kipelhsak in, thuakzawhna, thuaksiamna teng piaksak in, thukhen mangte, Sydney ten itna, hehpihna, deihsakna teng nei in, a manlang cidamtak suak ta in ah, a innkuanpih nu le pa, unau sanggamte tawh maitang kimu lungdam ko thei ding suahtakna lampi hongsak ta in. Pa Pasian, bek tham lo in ah pawlpi sungah om naupai nupi tampi tak zong cidamtakin nau nong suahsak a, nau mel nong muhsaknate in lungdam ung. Tulaitak naupai lai nupite ading thu kong ngetsak uh hi. A min kong lawh theihte uh sungah Nu Lu Lun, Nu Huai Lek, Nu Zam Nu, Nu Niang No, Nu Ngaihpi a kipan, a min a kong lawh khak loh naupai nupite thupha hong piaksak in. MC painate ah Topa, siavuan siamahte maipha ngahsak in, a kisam sum le paite na siksak in. Suah ni suah hun a tun dong kikemkhial, kidonkhial, kikhuai cih bang om het loin, cidamtakin naupai ngiat in ah, suah ni suah hun a tun tak ciangin zong kiatte kikheite kul het loin, nu le nau suah ngeina bang kikhen in ah, o nupite sawm naunote in zong pumcing melcing, khutkim khekim, melhoih hong suak khe ngiat thupha hong piaksak inla, o hih naupainate uh nangma thupha lianpi kibehlap naisak ta in. Hih ka omna uh Malaysia gam zong Topa thupha ngah gam uh hisak in. A uk kumpi thunei ulian makai khempeuh thupha hong piaksak in. Amaute in ah ko gamdang mite, gambel mite hong it hong khual hehpih in, suakta takin na hong semsak in, suakta takin sang hong kahsak in, suakta takin nangma min hong phatsak a, ka om theih tawntung nadingin itna, hehpihna, thukhualnate, cinna, siamnate hong piaksak ta in. O Pa Pasian, kumpi zato tuamtuam le NGO zato an tuamtuam nasem siavuan siamahte hong thupha hong piaksak in, lungduaina, lungnemnate hong piaksak in. Amaute in ah kote ta bang nau bangin hong kem, hong khoih, hong don in ah, o Pa Pasian, kote in damna ka ngahna uh hi ngiat ding thupha hong piaksak ta in. Bek tham loin ka muan ka suan mah uh ahi, o UN zum a nasem officer-te, uliante, kamphente ahi zongin, o kipawlna zum tuamtuam nasem sia siamahte thupha hong piaksak in. Ki-itna, kilemna, kipumkhatna, thungaihsut siamna, thukhualnate hong piaksak in. Amaute zong ki-itna kilemnate pia inla, amaute in ah mipite hong it, hong vei, hong hehpih ngiat in, ta bang nau bangin hong makaih in, hong don in, hong van in ah, Amaute hangin ah Topa, hih makaite hangin UN ngah nai lote in UN ngah in, maban kikhakte ma kihong in, nasep nei lote in nasep mu ngiat in, dam lote in damna ngah in, Pa Pasian, malen thuakte in suahtakna ngah in, nangmah thupha lianpi ka muh semsem theih nading ka makaite uh Topa, thupha hong piaksak inla, sathau nilhsak semsem ta in. O Pa Pasian, bek tham lo in ah ka pianna ka gam a ding, Kawlgam a ding thu hong ngetsak ung. Ka Kawlgam uh zingvai hong hawmsak mengmeng in, makai hoih kumpi hoih teng pia inla, mipite a it a vei a khual a hehpih kumpi teng Topa Kawlgam sung pia ta in. O a diakin ka Zomipihte uh omna Kawlpi tungsiah khua khempeuh Topa nangman hong kepsak in, makai khempeuh hopihsak inla, o kipawlna makai tuamtuam, thunei tuamtuamte na Kha Siangtho in na thuhilhsak inla, amaute in gam sung mite hong khual in hong hehpih in, galtai in kihal cihte om lo in ah suakta takin na semin khualzin gamvak in sangte kikah in leh nangma min hong phat in nangma hong bia in ka om theih tawntung nadingun ka Zogam uh Topa nangman hong kembit inla, cidam hong sak kik inla, thupha ngah gam uh suaksak kik ta in. Pa Pasian, o nangma hoihnate ni khat khit ni khat, kal khat khit kal khat nong musak lungdam ung. A diakdiakin hih Malaysia gam sung a om na pawlpi mite cidamna, ludamna, khansauna thupha hong pia ngiat in, sihna hanmual zuan kuamah ka kibehlap nawn loh ning kem inla, a cidam a ludam khansau ngiat ding zong Pa aw, pumpi kikepsiamnate, nuntak siangthote, na vakpilnate hong guan ngiat ta in. Pa Pasian, nasep nei lo zong tampi tak om ka hih manun, nasep nei lote nasep hoih, nasep pha, khasum hoih, khasum pha teng piaksak in. Sabbath off lunggulh mahmah napi ngah zo nai lote ngah mengmeng thei ding thupha hong piaksak in. Nasep neisate hong a thamante uh kikhem cih bangte om lo in ah, a thaman uh kimtak manman in sang in. Nu le pa, u le nau, sanggamte ading thupha lianpi, na pawlpi gam ading thupha lianpi hong hisak ciat ta in. Pa aw, zuan ngah nai lo tampi tak om ka hih man tuate zuan ka ngah mengmeng theih nading lampi hong sak inla, pawlpi mi tampi takin zuante ngah in suakta takin na sem, nangmah hong bia in ka om theih ding hehpih inla, zuan ngahsate zong, o ka falte, ka tangthute thupha hong piaksak, lem honsak inla, gam thumna lamah zong cidam tak a zuan mengmeng thei dingin ah mazatna teng pia kim ciat ta in. Lungdam ei Pa aw, tuni hih biakbuk hong zuante zong zuan thei lote hong Topa, nangmah Sabbath thupha innkuan kim mimal kim tuang tungsak ta in. O Pa Pasian, tawldamna bukim hong ngahsak inla, tu sun in ah ka zak ding uh thute late hong sathau hong nilhsak in. Hong genkhia ding, sakhia ding na tanote in ah amaute kiginna sangin ah, Pa aw, picing zaw, suakta zaw in ah, pulakkhia, hong hawmkhia in ah, nangmah hoihna hong musak ta in. Hih ciang nong zawhpih lungdam ung, ka neih lai hun khempeuh hong zawhpih inla, hih biakinn panin ah inn lam ka zuat khit ciangin ah tawldamsa, mawhmaisa, nangmah tawh kilemsa inn lam zuan ngiat ding nong ompih nang leh kong et kong thumnate uh kote deihna bang hi zaw lo in ah nangmah deihna bang piang zaw ta hen ci-in Jesu min bek suangin na khut siangtho ah ki-apin thungen hehpih in Pa Pasian. Te hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong pian lungnopna. Amen. Thukik ni. Kicing taka a huam thungetna, khukdin thungetna hong neihsak i siapa Sia Thu Mung tungah lungdamna ko hang. Tuna sumpi hanthotna sum hi dinga, palamin neihsak dinga, tua sungin ah Tang Thang Thang te unau in lasakna hong nei ding hi. Sumpi hong kaihkhopsak dingin ah Upa Pa Mung Kap le Pa Khai No hi dinga. Tua khit tak ciang la khawng a kiging giugiau khawng in a om leh sumpi kaihkhop, sumpi don man ciangin ah la khat hong lai nei koi na kiging dih vong nungak tangvalte la. I biak Pasian a nuam theithei suakta theithei a phat ding e. Phatna la tawm lo mah mena khat na kiging un la khat, la khat hong lai ni na, tuna palam tung pan sumpi hanthotna ngai hi ni. Happy Sabbath. Tuni hih takah sumpi hanthawn ding pen kei hi loin hih takah Pa Mang, Pa Mang Tawng hi in ah, aman ama zat tang kei hong khiat ahih manin ah lungdam ing, a masa in ama tungah lungdam ing. Hih takah sumpi hanthawn dingin zong ken ngen theihna, hanthawn theihna cih zong ka nei tuan kei a, ahi zongin ah hih sungah tuni thalak nading i ci diam, tua sungah Lai Siangtho mun khat kong teel a, hih Lai Siangtho kong sim ding a, tua tawh sumpi a hanthot hun kei a di, a hun man hi ding hi. Hih sungah koi ah, Lai Siangtho pen Korin nihna a lian 9 a neu 6. Note in na phawk ding uh thu panin khaici tawm a vawhte in tawm mah la ding a, tampi a vawhte in tampi mah la ding hi, ci. Hih takah i Lai Siangtho a ngen mah bangin ah, hih takah khaici i vawh tawm leh tawm mah la ding hang a, tam i vawh leh tam mah la ding ci-in ah hih takah Lai Siangtho sungah a mu i hih manin ah, kuamah tek in ah, pawlpi mite kuamah khempeuh in ah, hih takah tam i deih leh tam vawh ding hi a, tawm bek la nuam hi leh tawm bek i vawh ding ahi hi, cih hih sung panin kiphawksak in hi, cih hih Lai Siangtho tungtawnin ken tua teng ngen thei ning, deaconte in ah sumpi hong donsak leh ci-in ah deaconte tungah ap ni. Happy Sabbath. Tuni kong lasak ding pen Aw Nem cih tawh Pasian min phatna hong nei ning. Hun le nite piak kidang in, leitung nate kisia in, van le lei a mangthang zong, bei hun bei lo, bang nei lo in a kim tawntung, sihna pan hong suaktasak Topa aw, nang hong itna hi, Jesu ken hong it lua e. Mite in kei hong pahpah zong, tua kei hong pahpah ngen hi. A thu mah zong i kut tai sak hang, nong heh in hong delh kik hi. Itna aw nem tawh na tak kei hong sang hi, Topa nong pia hi. Ka pilna, ka siam lohna, leitung thu le la tampi sak ding ka nei zaw, sak ding thei lo, awi cim thei lo, sul cim thei lo, ka lungsung ka sak ding la, Topa aw, ken nang ka it lua hi, Din lamin Topa min phatna nei kik ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpin zong, phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Thungen ni. Itna vangliatna tawh hong cing kem kong biak Topa. Topa nong hehpihnate kicingin nisim naisim ka nuntaknate nong kepsak a, tua bek tham loin Topa tuni na Sabbath ni siangtho hunte nuamtakin nong zangsak theih manin Topa a masa in na tungah lungdam kong ko masa uh hi. Topa aw, tu-in ah hih takah sun hunpite kipanin Topa hih takah kong kaihkhop uh ahi Topa sumpite na mainuai ah kong lui uh hi. Topa hih sumpite in Topa sawma khatte om inga, sawmnga nihte om inga, cikpiaknate om inga, anpalte om inga, lawmbawmte zong om khang hi. Topa hih sumpite khempeuh Topa na mainuai kong ap uh hi. Hih sumpite in Topa kizat kizekna ahi zong a cing a kem te tung ahi zongin ah Topa nangmah in hong ompih inla, na Kha Siangtho in thupha nong piak in lunggulh giat in Honpa Jesu min suang thu kong ngen hi Topa uh Sian aw. Amen. Kik ni. Sumpi kaihkhopsak upate le sumpi hanthotna nei palam le Pasian phatna neihsak Thangthangte uh nau tungah lungdam hang. La om lai hi guai a kiging khinkhian kho. Khangnote bangci nungak tangvalte pawl. Om hia? Dawng khat. Kiging lo maw? Mailam hunah kiging no guai. La sasa ding e, i biak Pasian min phatphat ding tua leh no suak tektek ding hi na. Gentehna nu niang note pawl zong pasal neih khit hang kisa thei e. Nu ngaih cingte pawl maw? Pasal neih khit cia dai khikhe ding cih bai tuan lo Pasian phatna, Pasian sungah. Tuna i hunpi sam nuam ta ahih manin ah Lai Siangtho simna hong nei ning. Siapan Lai Siangtho mun nih tel in ah ken mun khat bek hong sim ning. Luka sung le Hebrew sung hi upna thu tawh kisai. Hebrew a lian 11 a neu 1 le 2. Hebrew a lian 11 a neu 1 le 2. Upna nei i cih ciangin i muh theih nai loh i lamette ngah takpi ding ci-in muanna lungsim neihna ahi hi. Tanglai mite in upna a neih manun Pasian in a na pakta hi ci. Tuna khangnote church choir ngai ni na, tua khit tak ciangin ah i siapa amau teng a kizomin a sam hi pah ni. I biak Pasian in ah a kuamah ciat thu ngaih la ngaih siam din thupha hong pia ciat ta hen. Tuna church choir sam hi pah ni. Hello, hello. Happy Sabbath. Ok, na melte kong et tak ciangin ah na hoih thei mahmah uh a, na kilawm, na puansilhte uh zong na kilawm mahmah uh hi. Malaysia pen nasepna gam hi in ah, i vekpi in ah zong nasep kigim in ah, a masa pen in ah zan nitak 12 ma in ah ihmu ing a ci teng khut hong lam pak ve vua le, 12 ma a ihmu kha teng. 12 ma a ihmu tam khol lo maw, Pa Mung zong. Nai 2 ma in ah ihmu ing a ci teng. Nai 2 ma ihmu teng. Ok. Tam pianpian ta. Nai 2 khit ciang ihmu panin a ci teng. A lai sai tangval teng maw. Nai 2 khit ciang a ihmu zong kiom panin ah, ahi zongin ah ihmu cim lo pipi mah biakinn nong tung uh a, maitai takin ah hih munah nong tut uh pen thupi hong sa ing. Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni hih bangin ah hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian min i phat a, a vaihawm a makaite zong, siate zong nakpi takin lungdam ko hi. Tuni in ah kong gen ding thu pen nung quarter masa sawn lai in ah zong hun ka ngah ding om in ah, tua teng pek ah ka kiginsa hi in ah, ahi zongin ah, Kawlgam lam khawng panin ah siate hong pai tak ciangin ah amaute i thugen ngai nuam zaw ahih manin ah hun ki-awn toto in ah tuni tua teng pekpek ah ka kigin teng pen tuni genkhuan ngah ding ka hih manin ah hong cik mahmah ding hi maw. Hi in ah ka upna uh hong liansak in ci-in ah a Manglaite ah pen, liansak na ci lo in ah increase ci-in ah hong khangsak in ci-in ah na gen uh hi. Nungzuite Topa Jesu gei ah hong pai in ah, Topa Jesu gei ah hong pai in ah, khalau a mek le kingah lo in ah, ok. Sawltakte pen Topa kiangah hong pai in ah, ka upna uh hong liansak in ci-in ah Topa Jesu kiangah hong gen hi. Tua khit zawh ciangin ah Topa Jesu in ah bang na ci hiam cih leh, an kamtang cia a pha upna nei le uh cin, hih nailung kungte kiangah kizung lot inla, tuipi sungah va po in ci le uh cin, na cih bang un ah piang ding hi, ci hi. Hih pen naupang kimawhna khawng tawh kibang pian e. Maw, naupang kimawhna khawng tawh kibang pian. Ok. Tukum a dingin ah tua pen quarter tawpna hi ta in ah, quarter thum pen man siang ta hi maw. Nipi 40 bang pen a man ta hi in ah, hehpihna tawh mipi teng hong dinsak pak ve uh aw, hehpihna tawh mipi teng hong, a nautawite bel phamawh lo maw. A senpi teng mipi teng hong dinsak pak vo. Ok. Ok. Nipi kal 40 bang om, thu kigen 40 bang omna sungah mah de, no hong sukha penpen, hoih na sak penpen, na ciapteh penpen uh khat hong ngaihsun vo. Kuamah gen kul lo, kuamah gen kul lo. Ngaihsun maw? Ok, ngaihsun te ta. Ngaihsun khin ning ei na cih leh tu thei ta. A ngaihsun theihna kei dong tawp vei ding lai ning cih dong kingah maw? Ken hong dong lo ding, ken i no le no na siangtho ding kisam ziau maw? Ok, na gei-ate kiangah kei i ngaihsut pen tua hi ci-in ah na kihopih pak sin vua le, tua hi leh refreshment maw, i gei-ate hong khat veivei kithei lo thei e. Pa Mung, nang bang ngaihsun na? Ok. Khat veivei en pen thu hoih tampi za in ah, ahi zongin ah mangngilh kha zel e. Ang khat veivei tua bang ngaihsun kik leng pen, i thu ngaihsutte pen man nei mahmah maw? Tua na ngaihsut khiat thu hoih teng bek tawh zong pen tuni nong kikhop uh pen kitan mahmah ta sa ing maw? Ken bang ngaihsun ka hiam cih leh, Pastor, a min bang a leh, Ubanara i hong thugen khat mah de, Jesu kiang i naih tektek leh ei teng zong a kinai tektek hi a, innkuan kipumkhatna, i pawlpi kipumkhatna pen Jesu kiang i naih tektekna hi hong cih pen, kei bang tua pen ka lungsim sungah tukum a dingin ah om pen maw, a dang teng zong om. Tua leh i thugen ding zom Topa ni inah, dena ka cih mah bangin ah ihmut cim lo a zong hong pai tampi om. Den ciangin ah zong na a sem lai ding tampi om hi tak ciangin ah, hun sauveipi kong zang kei ding a, nai pen ka kipat a en zel inah ka tawp hun ding thei lo zel ka hih tak ciangin ah maw. Ok, nai lang bekbek hong kansak kei ning ei maw. Ok, tuni a i kikup ding pen ka upna uh hong liansak in cih thu inah, dena chairman pa inah a masa inah hong sim mah bangin ah khatvei ken hong sim kik ning maw. Upna nei i cih ciangin i muh theih nai loh i lametnate ngah takpi ding ci-in muanna lungsim neihna ahi hi. Tanglai mite in upna a na neih manun Pasian in a na pakta hi. Hebrew a lian 1 le a neu 2. Kiamna khat hong nei pak ning. Vanglian Topa Pasian aw, lungdam ung, tuni inah nangma thu nungta, nangma kammalte kikupna genna nei ding hi ung. Topa aw, ka gente inah thuleng mawkmawk bek hi ding a, ahi zongin ah Topa, tuate tungtawnin na sem lecin nangman hih tengah hong kikhawm pawlpi mite adingin ah a nuntakna thathak ngahna, nangma sungah kinaihzawkna, nangma sung upna a lianzaw neih theihna hong hi ding ahih manin nangman hong kithuahpih inla hong ompih ngiat ta in cin, Jesu min suang ka hun le ka vai khempeuh kong ap hi Topa Pasian aw. Amen. Ok. Ka upna uh hong khangsak in, ahih kei leh ka upna uh hong liansak in ci ahi ve. Inah tuni a i gen ding upna pen mate, Jesu pen Calvary mual tungah, singlamteh tungah si inah ni thum khit zawh ciangin ah eite adingin hong thokik inah tua i up leh vantung gam ngah ding hi cih upna hi lo a mate, tua khempeuh upna i neih khit zawh ciangin ah i nisim nuntakna ah a kisam, a loh theih loh upna thu hi ding hi. Ok. Hebrew sungah hong gen ciangin ah zong upna a cih ciangin ah bang hiam cih leh muh theih nai loh ngah ding cih a lametna. Tua khit zawh ciangin ah ngah takpi ding cih muanna lungsim hi. Tua bang a neite pen Pasian in ah pakta hi ci maw. A masa penpen in ah hih thu thum, hih thu thum na ngaihsun unla. Ok, tua leh na nuntakna dingin ah bang upna nei nei vua? Na upna uh na liansak nuam uh hiam? Dena kong ci mate, nungzuite na zong Topa Jesu kiang pai ahi ve, amau zong hih Lai Siangtho a mun lian pen a tung le nuai tawh zong kipeh lo in ah tua tang nih lian pen sawltakte Topa Jesu kiang pai in ah, Topa, ka upna uh hong liansak in ci. Topa in na upna uh ankam ci cia pha hi leh hih tengah nai lungkung kiangah kizungbot in tuipi tungah, tuipi sungah po in ci leu cin na cih bangun, na up bangun piang ding hi ci ahi ve. Ok. Inah mikim inah tua upna pen kisam. Topa Jesu in zong kei nong up uh leh cihte hih tengah na point khia lo inah mate, a nisim nuntakna a kisap upna a neih, tua hih upna neih le pen bangteng piang thei ding cih upna pen a na gen ahi hi. Hinah tuni a kong gen ding upna khempeuh pen ka nuntakna nidang inah mate, zingsang tho na sem ciah, ihmu tho na sem ciah cih dinmun pana hih upna ka neih tak ciangin ah ka thawh ngeina danin tho nawn lo inah tuni bang sem ning, kei le kei in ngaihsun inah ka nuntakna standard khat hong kahtosak upnate hi a, tua teng pen hong hawmsawn ding hi. Hinah na upnate pen kuamah inah hong thukimpih ding zong kisam lo hi. Nang upna dan pen man kei vaw cih ding kisam lo hi. Dena hih upna ka gen tak ciangin ah mate, Jesu Calvary mual tungah si cih upna pen na ngaihsun kei unla. Tu zawh kum thum ciangin ah kei pen millionaire piang dingin ki-um ing ei, na kicih leh nangma thu. Tua pen kei kong thukimpih ding kisam lo. Tua ciang khat veivei logic taka ci mai ni. Tua pen teihpanpi nia sin tua, tua tak ciangin ah piang thei lo hi cih zong ngaihsut kul lo maw. Ok. Damtakin ah pai toto ni. Inah hih tengah tampi in kikuppih leng a khiatna nei mel keng ci ding na hih tak ciangin ah pai to ni maw. Ok. Tun a masa pen inah ei le ei ki-upna, self belief cih inah maw. Ok. Khat veivei ciangin ah en geelna kinei. I geelnate pen en bangci dan a um i hiam cih leh i khuak inah pen Tun khangnote bang ci ni maw, khangnote. Page khat bawl in ka video bawl khat pen post leng min ong nuihsan kha leh ci upna kinei thei e. Tua upna i neih tak cianga pen i video bawl pen hoihtak kibawl thei lo inah zong kipost ngam lo hi. Tua cianga i tun nading mun khat kitung thei lo hi pah maw. Hinah tua cianga i upna pen bang ci dan laih ding hiam cih leh i gelna sanginah a hoih zaw inah ong piang thei ding hi ci upna nei ding. Ok, tengah pawlpi mi nu le pate sungah zong mate, no i innkuan mimal kimciat ah sumzonna ah ahi zonginah, na tate uh sangkahna ahi zonginah gelna, vaihawmna, ngaihsutna nei ding hi uh teh. Tuate ah pen na ngaihsutna uh inah automatic ah ong pusuak ding pen bang hiam cih leh ka tate hih munah paisak leng bang lo khat tuak kha leh cih launa ong pusuak kha mah ding hi. Ahi zonginah tuni a kipaninah tua a result ong pai kik ding na up uh pen bang hiam cih leh a hoih zaw in ong piang ding hi cia up ding tua ong deihsak ing maw. Ok. Hih tengah ei le ei ki-upna sungah mate, i pumpi, i cidamna, kei pen ka nu ka pa tawh mai tak cianginah kei pen a khang thei lo ding ci upna kipom kha thei. Tua upna inah pen bang hiam cih leh ei pen ong khangsak thei nawn lo inah tua upna nuai-ah pen ei pen i khan ding zah kikhang nawn lo takpi pah hi. Ahi zonginah mi tampi tak pen mate, tua upnate paikhia inah, aw, gym pai inah, tua training nei inah, tua calcium, tua vitamin nei leng pen kikhang thei hi cih tua upna tawh hi inah amau lawp takah ahi ding ahi tak cianginah a pumpite uh khang ta hi. Maw, tua pen bangin kilamdangsak hiam cih leh a upna un kilamdangsak. Tua khit zawh cianginah na khat limlim, project khat limlim kipan nuam hi ta. Project khat limlim kipan nuam ta inah en experience nei lo, en pilna nei lo, siamna nei lo. I tak cianga ken siamna nei lo ka hih tak cianginah piang thei kente cih upna kinei. Ei le ei a ding maw, ei le ei a ding upna kinei inah tua inah pen bang hiam cih leh i hih khat peuhpeuh pen tha ong nei theisak lo, a tawp ong tunsak thei lo. Mi inah maitai taka lasa kawma a man ziau uh nasep khat pen en, kei pen pil lo ka hih tak cianginah, kei pen siam lo ka hih tak ciangah cih upna i neih tak ciangah pen i tun nading mun kitung lo. Amau i baih taka a sep khat pen en haksa pi taka sem kha maw. Ok. Hih tengah i business ah ahi zonginah, i khasumte ahi zonginah ei le ei a kilimit e. Aw, hinah 2024 Malaysia ka tun tunginah kei i mindset ah pen, kei i upna pen bang hiam cih leh kei pen Malaysia nasem a pai ding, khasum sang ding, inn lam khak ding maw, sumbawm sungah zong sum tam koih lo ding, bang hang hiam cih leh puten ong man kha leh cih upna nei kai ve. Tua ka upna dan a piangpiang lele, kum 7 kum 8 sung bang maw, khasum sang, sum khak, sumbawm sungah 100 kan om ngei lo. Ahi zongin a 2020 khawng ciang tua ka upna ka mindset pen hong kilah inah, hih zah a Zomi kitam, hih zah a mare sum a kipeipei khat pen bang hang ei munah a tam deuhin hong lut thei lo ding hiam cih ngaihsutna hong om tak cianginah, ka nasep kawm mah inah nasep dang sep theih ding ka na hanciam a, tua tungtawnin a mare i ka cihnopna bang hiam cihleh, mi nasem kihi nawn lo a, tua upna inah pen ka nuntakna pen hong laih ahi ve. Hin, hih dan i gen tak ciangin a mare a kicua cih dan na laksak kei unla, nidanginah mi nasem, mi hong piakzah khasum sang ding upna paninah mare kei le kei piang thei ding hi cih upna hong om tak cianginah tua inah pen tua dinmun hong tung hi. Tuni inah no le no na kiciangtan uh upna pen balkek inah mare tua valah hong koih nuam ing. Den cianginah a kician zaw inah hong pai toto lai ding hi. Ok. Midangte i upna, hih munah midangte upna cih kong pai ma inah, inn pan kong pusuak ma inah ka sabuai gei-ah puan khat na om inah M size kici inah zong hong vet keng. Hehpihna tawh M size a silhkhop ding mi nih hong pai pak ve vua le. Thangpun silhkhop inteh. A Pa Mung tawh maw? Pa Pa Mung tawh kua, em sai silh khop ding maw Pa Mung? Aw, ok, na tate zong silh thei inteh. Mi khat hong pai lai ve vua le. Aw, Pa Mung te gen, pai, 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 pai. Kingah e. Hih puan pen ken zong thei lo. A sa hoih maw hoih lo zong thei lo. Inn pan ka pusuak ding ciang kong lak ziau. To be honest maw. Na muhdan tawm hong gensak ve. A kang. Vaphual nih tuang, neisok pak tuang. A dang tawmcik khat e. Plastic tawh kituam. Tua ciang maw. Pa Mung gen o hih tawh kisai. Nang i feeling khong ahi zong maw. Pen. T-shirt dan ahi dia. Hi le kilawm ei. T-shirt dan hi na. A mel bel kei tawh kituaktuak ei. A mel bel Pa Mung tawh kituaktuak. Ok. Tua ciang. A kongkhak kei lianpi na sia, kei lianpi na a kongkhak i a, a kikoih hi mawk ei takte bel a piate kuate hi ding hiam a. Tua piate i itna pen a khauh zaw tam, kei ngah ding a kilawm kei tam. Ngah le a cih bel lungdam mahmah ding na ve maw? Ngah leng pen gul gau khat om kha tam a ci e. Ok, ok. A dang e, Pa Mung in tawm na behlap nuam e, Pa Daniel Mung in ah, Pa Mung toktok hi mawk ei ciang a. Upna tawh la i ngei. Upna tawh la maw? Ok. Tawm ve, amau te gel a tawmcik khat, short ang pai kik ning in ah. Pa Daniel in pen, Pa Daniel in pen aman a kang hi, vaphual tuang hi, neisok zong om hi, ci. Tua khit zawh ciangin ah, Pa Mung in pen, T-shirt hi na, amah tawh zong kilawm ding a um. Ahi zong a kongkhak gei a om. Hi, ahi tak ciangin ah, a gau khong om tam cia um. Ok. Tua pen kei sawl zong lo, amah upna tak hi. Hih puan pen khat bek ahi ve. Amau tegel lakah kua pia zaw ding ka hia? Mipi ten tel vo. Ha? Ok, Pa Daniel a ci teng khut lam pak ve, Pa Daniel. Pa Daniel, nu sung pai in lam pai. Sia Man Niangpi. Sia Thu Mung. Pa Mung a ci teng in khut lam ve vo le. Nak, tua le bang a dang ten lam lo. Kuamah pia lo ding. Hi lo, me sawk ci bang om lo. Amau bang gen, Pa Mung in pen a gau om ding la hoih ta hi ve. Tua upna pen khial lo. Dena ka ci i upna pen kuamah in thukimpih ding zong kisam lo. Amah upna pen man lo hi ci zong om tuan lo. Maw, man hi ci zong om tuan lo. Tua mah ci ko. Sia Tuang bang e, Sia Tuang, U Tuang e. Pa Nasi, i min takpi man kisam lel ni maw. Aw, upna tawh la maw. Pa Mung in pen um ngam lo ahih cianga ama dinga kilawm lo hi tam ci um zo lo. Ok. Ok. Sia Man Niangpi in ah, Pa Mung in ah pen deih zong deih, amah zong kilawm ding um, ahi hanga pen lauh khat nei ei ve. Mate, tua le, ken hi khat bek nei, ken amau tegel lakah khat pia ding hi ta. Maw, khatvei na vekpi in khut lang lau, tua pen, i bang a le khasiat thei zong om lo, amau i deihdan, amau i lungsim ciat a gen uh hin, maw. A ngah lo teng khasia lo ding e, maw taw? Khasia lo ding. Ok, Pa Daniel ci teng khatvei khut lam sim vua le. Pa Mung a ci teng khut lam lai sim vua le. Tua le, khut a lam tam zaw i tak ciangin ah, Pa Daniel maw. Ok. Lungdam hang ei guai, kimet ei. Lungdam ei. Ina, dena ka ci bangmah hih puan pen ken zong thei lo. Ken zong thei lo ina ka puan zuakte hi maw. A gau khat zong om lo. Ka puan zuakte khawng lo. Ong kila lo maw bang hi ding. Ken ong pua ta. No teng laka khat piak dinga kong puak pen. Pa Mung ina bang ci up hiam ci le a gau khong om kha tam ci um sese ve. Tua hi kei le ka lungsim hong lak hi ne, kia, kei tawh kilawm lian ne, ci ciang ka piak nop thang suak kei ta e. A hang a tawpna bang ci kei hiam ci le, a gau om kha tam. Tua bang na ci le. Kong dotdot pong a me ka lungsim a me, tua dan na ci le piang kei ci. Maw. Hi tai ve. Na telsiam un a. Ok, paito ni maw. Tua tawh kituak ding a, hih teng hong gen khol leng tua pen no a ding a baih lo ta ding ahih tak ciang a, hih hong pan masa kai ve. Tua pen na lungsim sung na koih un la. Mihingte pen mi tawh a kipelh thei kuamah om lo hi. Bangzah ta introvert maw, introvert cih ciang a, ei kia inn sungah om khong nuam a sa ngiat khong om. Ahi zongin ah, tangval khat ahih leh zi deih ding, nungak khat ahih leh pasal deih ding. Pasal nei khinsa, zi nei khinsa ahih leh zong ta nei ding, mo nei ding, mak nei ding. Maw, sungta putu nupha a hong om toto ding. Mi tawh kipelh thei kuamah om lo. Tua ahih tak ciangin ah, mite i muhna pen a man kei leh, a gau om kha tam i cihcih leh, tua mite tung pan a hong luang ding thupha pen, no, om lo ding. Pasian in ah thupha hong piak ding ciangin ah, kei lianpi heu thupha ci vantung pan a hong khesuk hi lo hi. Boss hoih mahmah khat hong pia in ah, tua tungtawn ka khasum khang in ah, tua tungtawn in ah ka huan ngui hong khang hi. Ahih kei leh mi khat tawh kimu in ah, tua mi khat in ah midang khat na gen sawn in ah, tua tungtawn in ah, mare, customer kinei in ah, puan hong bawl hong tam in ah, tua tungtawn nasep kingah ahi hi. Na nuntakna kingaihsun kik le cin, khat veivei tuni pen ngaihsutna hong tam mahmah ding hi. A beisa kha thum sungah na thuphate uh ngaihsun le cin, kua tungtawn hong luang? Pasian tungtawn ahi maw? Thupha khempeuh Pasian tungtawn ci ni. Ahi zongin ah, tua Pasian le nang kikal ah kuan palai sem hiam cih leh, mite in palai sem ahi ve. I sang siamna. Sum pen amah thu hong tai leuleu in inn kong tu hi lo. Tua ahih tak ciangin ah, mihing tungtawn ahih tak ciang, mihingte tungah, midangte tungah i upna a man ngei kei leh, tua thupha pen i theih loh kal a kikhak, Topa aw, thupha hong pia in, thu ngen kei en. Topa in ah thupha hong pia ding mite tawh hong kimusak, ei maitai se lo. Bang hang? Hih pa pen a lungsim sia hi ding hi ci ngaihsutna en nei. Hih tengah mi nih hong koih khawm ing in ah, puan khala nei le puan khala nei lo khat. Puan khala nei pan pen, tuni a ka muh mipa pen thupha hong pia ngiat ding hi ci-a upna nei. A langkhat ah, hih pan pen a kimuh, tun a gentehna kei tuni pen hih tengah sangpi kuju tawh kimu ding, ken kiciam. Kei ngaihsutna pen hih kuju pen video zaih a khatna ngah khat hi in ah, ama tungtawnin pilna ngah ding hing ci-a kei ki-um mawh kai ve. Ken tua upna nei. Ang a khat ah pen, mi khat in ah pen, mare, hih kuju pen a video zaih zong ama zaih taktak hi kei inteh, edit zong mi edit sak khong inteh, bangmah hi kei inteh, upna nei. Maw, tua upna tegel pen a man hi man lo hi ci om tuan lo. Kuju pen kuju, ko tegel pen ko paita, ka kimuh tak ciangin ah, kuju tawh kei ka kimuh tak ciangin, ken a hoih lam a ngaihsun ka cia, kei pen ka maitai in ah, lawp in ah, nohset in ah, energy nei kai ve. Ang a khat pa pen bang, va pai in ah, kuju in nohset ta leh, amah pen nohset ngam lo, kisuanna khat nei. Bang ci, aman a lungsim sungah a hoih lo a na ngaihsun ahih tak ciang a, kisuanna khat nei ahih tak ciang a, kuju in ah a pilna a siamna a hopkhiat zih ding zah pen hawmkhia thei nawn lo. Hawmkhia ta, a kibang a hawmkhia ta. Ahi hang a khat pan ah pen, hihte pen um keng hi lai veve, bang hiam cih leh aman a mi mahmah um lo. Ahih tak ciang a siamna ngah nading thupha pen ngah nawn lo. Tuni in ah ka thugen pen ka pawlpi mite in hong ngaihsak nuam kei inteh ci upna nei leng hih tengah lawp tak a kong ding dia. Tuni ka lawp dan maw, zingsang ka tho a, Nu Vung tho khin. Tho ai ve, tua khit zawh ciang a kei khualpi tawh inn phiat mop taih. Ka nasep hong kisial keng, ka lawp hong gen nuam hi zaw ing in ah, sorry. Tua pen bang hiam cih leh, hih ka thugen pen ka pawlpi mite in ngai leh a nuntakna uh nidang bang nawn lo in ah, kikhel zo ding hi ci upna nei ka hih tak ciang kei pen lawp lua hi ziau. Ahi hangin ah ka thugen pen kuamah in hong ngaihsak nuam kei inteh, hong lusuksan un teh, ka gen hang a mawkna hi lel inteh cih ngaihsutna nei leng pen koi dan ka om tam? Ngaihsun thei keng. ka thadah dan ding, ka lawp loh dan ding ngaihsun thei keng. Ahi zongin ah hih ka thugen teng pen pawlpi mite in za dingin ah, a lungsim sungah tung dingin ah, a nuntakna zing ciang mahmah a kipan kizangkhia dingin ah, tu zawh kum khat ciangin ah a lamdangin ah a ngah ngei nai loh thupha ngah ding hi cih upna nei ka hih tak ciangah kei pen a lawp ka hi ve. No na ngah uh leh na ngah loh pen kei tawh kisai lo. Ken zong hong control thei lo. Maw? Tua mah bangin no zong hih kei lianpi peuhpeuh in bang gen thei ding hiam cih upna pawlkhat hong pai om ding. Ei pen kikamtam ahih ciangin hong it hong ngai zong om ding, hong ngai lo zong om ding. Kei lianpi tungtawnin bangmah ngah ngap keng cih upna khawng na neih uh leh, tua ka gen teng pen a zuaupi na lungsim sungah pen a zuaupi hing cici ding na hi ve ua. It's okay. Tua pen kua kisum. Ahi hangah hih kei lianpi thugente pen ngaihnop hi vaw cih ngaihsutna na neih tak uh ciangah pen bang hiam cih leh, na lungsim sungah ka gen ding teng pen zong galmuh ta na hi ve ua. Na lungsim sungah a thuk zong kipei ta. Ka gen dana ahi lian kei zong ka gen sangah a hoih zaw ngaihsutna pen no kiang kipei kei ve. Tua ciangah kua kimet zaw? No kimet hi zo. I nuntakna Topa aw thupha hong pia in ci ngen hi ve. Ahi zongah thupha hong pia ding mite pen i umkhial i tak ciangah, upna man lo neih i tak ciangah piang lo. Maw? Hi na, hih tengah tulaitaka na zi uh, na pasal uh, ahih kei leh tulaitaka na kim na pam na kikholhpih na lawmte uh, ahih kei leh na lawmnu na lawmpa uh, hih nu pen, hih pa pen ka nuntakna hong nawngkaisak hi cih ngaihsutna nei-in, cih upna nei-in kikholhpih leucin, ama dinga zong a lulua nuam lo ding, nang a dinga zong a lulua nuam lo ding. Tua pen Pasian in nasep zong hi nawn lo. Mate, a baihtak ahi zo, ken hi puan tawi kai ve. Ken ka piak ding pen amah pia ning ei, amah pia kei ning ei ci vet lo. A deih peuhpeuh hong pai un la hong kahto un. Ok, hong kahto ta. Amah a upna ciang get, Pa Mung in a en, nei sakawm va phual om a kang T-shirt hi. Ang a tawpna bang ci up keu hiam cih leh, tua in ah kua tungah tung ci kisai ziau ta e maw. Tua hi tak ciangin ah tuni na upna kisittel inla, na upna khangsak in a cih ciangah pen mate, lianpi tak a um ding ci lo. Tua den ah a hoih lohna, phattuamna hong pia lo upna pen laih ding hi ziau. Tua in ah a hoih lamah upna a neipa pen bang hiam cih leh maitai zaw, lawp zaw, lungduai zaw. Ahi hangah a hoih lo dingah upna a neipa pen bang hiam cih leh bangzah ta a hanciam hang maitai lo, maitai ding hanciam tektek leh a mel bang sia tektek, a khua-ul nel khawng luang kei. Maw, a tha zong bei e, a tha zong dah e mei. Thadah zong hi kei vaw amah. Ahi hangah pen aman tuni tawh kisai ah pen kei pen bangmah thupha ngah beh kei ning ei cih upna nei ciah amah tuni a ihmut hong suak pah. Maw, tua ciangah hih pa pen mi hoih hi ei, hih pan pen kei hong it kei ei cih ngaihsutna nei tak ciangah a tua pa in ah hong pai o a cih zawh pen hong heh cih pah laklak. Cia amah pen na heh pah e. Ahi hangah huai in pen hong pai o a cih zawh pen hih tengah aw hih hong pai o hong ci pa pen mi hoih hi ei cih ngaihsutna nei pa in ah aman aw pai ning ei ci pai ziau e. Ahi hangah ahi tengah hong pai o cih tua a kibang lian a gen pa pen hih pa pen mi hoih lo cia ummawh pa in pen bang hiam cih leh hong heh cih tak ei, ka pai hang. Sawi pai pian zuzen e, a gamla theithei ding a maw. Tua in ah midangte i upna pen bangci dan hiam? Tua i upna tungtawna thupha kingah hi. Maw, tua ahih manin ah bang upna nei nuam zaw na hiam? Tel in. Tena tampi mu khin nai ve vua, tampi za khin nai ve vua. Bang upna tel zaw ding no. Maw, bangzah ta gen hang bel thugente bel hoih ding um vet keng. Ci teitei ding maw. Bang hang phattuamna hong pia lopi tel nei vua. Tua na tel uh pen midang a ding hi vet lo, no a ding ahi maw. So, a baih mahmah dingin ah tulaitakah na nei uh upna, midangte tungah na nei upna, i siate tungah na nei uh upna, i lamakaipa Pa Mung tungah na neih uh upna, i elderte tungah na neih uh upna khatvei sittel kik leucin, i elderte pen tua ci lua, cia upna na neihte hong laih kiau leucin, mane, i deaconte pen a bangmah tuan kei vaw cih upnate pen laih ding. Khat veivei ciangin ah a takpi ah zong piang thei lo ding. Ok, hinah tua teng pen ei le ei kisettel ding upna ci ni maw? Hinah, hih tengah Kanaan nupinu inah a ta dam lo inah Topa Jesu kiangah huhna ngen ahi ve. I lesson ah zong bang kua ta hiam maw? Pa ngen inah Topa Jesu inah tate nek ding uite pen en kilawm a hiam? Cinah na ko e. Ang hih nupinu in lungkia lo, Jesu in hong damsak takpi ding hi cih upna nei e ve. En tun pen Jesu pen Jesu cih thei inah, Kanaan nupinu pen Kanaan nupinu cia thei i tak cianga ei a dingah pen theih bai e. A hang tua hun laitaka tua munah omin kingaihsun leng Jesu i cih pen Jew-te khat hi lela maw? Mihing khat hi lela, a khemah tawh pai a, an ne khat hi lela, amah zong bang hi tuan hiam? Ei hih munah kituah leng pen en zong bangmah um lo mai thei e. Oi za kiphasak ei leh thupi kei, kici ziau kha mai thei. Ahi zonginah Topa Jesu inah nupinu aw, na upna lian taktak hi, na deihna banginah hong piang ding hi, cinah Jesu in a gen tak cianginah amah i upna tungtawninah a ta pen dam hi. Maw, tua khit zawh cianginah ka PowerPoint bawl pen manlang nuam lo ka hih tak ciangin a lim tawh koih nawn kenginah, hih tengah John a lian 4 a neu 40na khawng pan en leng pen bang ci leh, ulian panah a tapa si dek takta inah Jesu kiang va ko inah, tua khit zawh cianginah, "Sia aw, ka ta sih ma inah hong pai ta peuh in," ci-in a thum hi. Tua cianginah Jesu inah va ciah inah, "Na tapa nungta ding hi," ci hi. Tua ulian pa in Jesu thugen um ahih manin a ciah hi ci. Inah Jesu i thugen pen made, tua laitaka pen ngaihsun leucin mi khat i thugen hi ziau e. En Jesu pen i up mahmah, i it mahmah ahih mana en pen, aw, Jesu thugen ahi ciang um ing ei, Topa hong hopih in ci kei ta, en pen Topa pen Topa cia thei ta ahi cianga baih ahi ve maw? Ahi zonginah tua hun tua muna ding ngaihsun leucin Jesu i thugen khat pen aman um inah ciah tak cianginah Jesu i gen hun le a tapa dam hun pen hong kituak lian ahi ve. Hin ka cihnopna bang hiam cihleh, hih munah um kei in ahileh kua kimet ding? A zenzen inah um ding, tua khit zawh cianginah hong dam thei nawn lo hileh zong, tua bel thutuam ci ni maw? Ka cihnopna um kei in ahileh pen bangzah ta a, made, a lian mahmah hamphatna pen bangzah ta suplawh ding? Tua hi tak cianginah i nuntakna zong i haksat mahmahnate, kei pa zing ciang hih bang tawh nungta zo nawn kei ning ei, i kicih hun a om diam? I nasepte, kei pa zo zo nawn kei ning ei, i ki-up hun a om hiam? A kei dena ka cih dan mah inah midangte, hih nu hih pa pen ka lungduaina in cin zo nawn kei cia i up hun khawng om hiam? Nungzuite in amau tua situation khat na tuak ahih tak cianginah, Topa aw, ka upna uh hong khangsak in, hong liansak in cia a ngen ahi. Baih bel baih lo maw? Ahi zonginah tua upna pen a hoih lamah i khel ding a kisam ahi hi. Tua upna i khelna tungtawninah i nuntakna hong kilaih dinga, i thunget i ngahnate hong kilaih ding hi. Pasian inah nang thupha hong pia nuam a, Pasian in na kim na pamah mihoih tampi hong koih hi cih upna na neih ding hong deihsak ing. Tuni hih tengah mi kikhawm 150, 200 bang pha hi ve. Made, na vekpi uh inah ka lungsim tawng paninah mihoih na hihna uh, na thupitna uh, nasep manlah pipi, ihmut suak pipi, gim pipi, tawl pipi a nong kikhopnate uh hanginah mihoih na hihna uh kong thei a, kong um ngiat a maw? Kei lam paninah zong, mailamah made, thupha kong piak theih ding om leh a kihongsa na om a maw? Kei zong ka kisap hun cianginah zong hong huh thei dinginah no teng pen ka pawlpi mite hi ci kipak taka kong ban let theih dingte hi ci-in ah upna ang nei ka hi hi. Maw, pawlpi mite in zong tuni a kipanin ah i kim i pam ah i minam sungah ei minam bek ahi lo i nasepna ah tua upna i neih nak leh ei a dingin ah pen thupha pen baih mahmah ding hi. Hi-in ah Pasian in ah thupha hong piak nop ciangin ah midang hong pia hi ka cih mah bangin ah khat hong gen leng. Pasian in ah minam khat pen a laptoh nop ciang, hei, na minam bup un veu cia lawnto hi lo in ah makai hoih khat na pia hi. Mi khat na pia hi. Nidangin ah Israel gamah leikeu lak hi-in ah Pasian thugen pawlkhat a gen tak ciang Pasian thupha pia in ah leikeu lakah tui hong om in ah mehteh mehgah hong om hi cih dan a gen thei hi. Ahi zongin ah na hi lo in ah Pasian in ah makai hoih khat na pia in ah tua makai hoihte tungah pilna na pia in ah tua pilnate tawh amau mare a leite uh puahpha in ah tua tawh a gam uh hong hoih suak in ah gam a kinungta thei gam hong suakta hi. Ka cihnopna bang hiam cih leh nang zong Pasian in ah thupha hong piak nadingin ah baih lua hi. Nang a ding ciangciang khat thupha na ngah nading, na ka lamet ngam loh thupha cih na cih zawh nadingin ah pen Pasian in ah nang a dingin ah mi hau lua hi. Tu laitakin ah kei huhna kisam keng, kei tua nong kei kuamah tawh ka kizop loh hang phamawh kei na cih phiuphiu hang. Ni khat ni ciangin ah a neu penpen ah gam sungah phone line om lohna khat ah tungvat ding cin a, phone hong hopihsak thei ding khat hong om bekna pen zong thupi vet lo tu laitak a dinmun a ding, ahi hang tua a kisamna munah pen tua dan mi khat hong om keu pen nang a ding thupha lian pen hong hi ziau hi. Tua ahih manin ah mite tungah i upna pen i letsak ding kisam hi. Hi-in ah dena i Lai Siangtho sungah bang hiam cih leh tua upna i cih pen bang hiam cih leh kimuh theih nai loh. Tu le tua muh theih vet loh. Tua ka gengen upnate pen mare. Ahi zongin ah na lungsimin na bawl theih uh leh bel mu thei mai thei. Ahi hangin ah lametna nei ding. Tua khit zawh ciangin ah ngah takpi ding cih kimuanna lungsim nei ngiat ding maw. Hi-in ah um bel um mai nge, ahi hang confirm keng i pian ahi ve. Um bel um mah. Hi-in ah pana simah mai ngap kai tak ciangin ah aman bang hiam cih leh biakinn ah kikhawmkhawmte zong kineih tam ci aman um e. Hi-in ah nunglam hi ei, nunglam. Tuni masiah maw. Hi-in tua ciang amah hong kikhop ciangah bang hiam cih leh hong tuk meumau pah e. Bang hiam cih leh aman ei pen a kineih pianpian ding um maw e. Ua kineih khawngin biakinn kei bang tung nuam lo pawl e. Bang hiam cih leh biakinn tun nang pen baih lo. Haksa pi taka Topa biakinn tung nuam in ci-a thu kingen. Inn ah zong sep ding tampi, bawl ding tampi om. A kinei takpi pen tua teng kinusia, i phone hong lut tampi kinusia a biakinn a kitung pen kei bang kineih na ciang khawng hi leh pen kineih lo zaw dingin ah, inn ah ka message teng dawng dingin aw sum tua zang khak ta ding maw, lungdam ei. Cih dan e maw. Hi-in ah tua pen tua pen i ut dan ahi ve. Ahi zongin ah tuni pawlpi mite hong kikhawmte sungah mare hih biakinn pai pen kineihna cianga hong pai hinteh ci-a upna na nei uh leh tuate pen a beisa ciang hi ta ding. Tuni a kipanin ah hih biakinn hong paite pen Pasian a it mahmah pa hong pai hi. Ci lecin Happy Sabbath i kicih ciang i cih dan kibang nawn lo e. Kei bang ka khangnopihte Sabbath ni nitak simah hih tengah biakinn ah thungen la sin kai ve ua. Kei le kei zong haksa ka sak hun tampi om. Kim, tu nitak kong pai dah heuh dia ci. Kuan nget kul e ko. Hih tengah kuaman biakinn ka pai man ua kuaman letsong pia zong hi lo. Kuaman thupi tak uh te zong ci mai kei, hong ci kei mai vaw. Ahi zongah pen ka pelh ding uh ciangah pen ko kigen kha e. Thangpu bang pen ka tha nem, ka ihmut cim lo. Hong pai kei ning ci-in ah. Ei, nang nong pai kei le kei ka lungleng ding, ei ciang kei nong pai lo ding hing ci pah, kiphin pah. In ka cihnopna bang hiam cih leh tua dan a haksatna tampi nei a biakinn a kitung ahih tak ciangin ah biakinn i tun pen mare a tungte pen ken bangci up ka hiam cih leh Pasian it taktak hi ei. Thupi taktak hi ei. Pasian thupha ngah taktak ding hi ei ci um kai ve. Tuni dong ciang hih ciang ka tunna pen Pasian a beisa a neu cikcikte Pasian ka it mahmahna hang a na hih lam ka phawk tak ciangah pen ka lungnuam in ah biakinn ka tun ciang zong ka kimuhpihte zong nuamsa ding um ngiat kai ve. A kipia hi lo kai maw. Ka gen upna pen tua. Tua hi tak ciangin ah tua dan ding ngiat a kimuanna lungsim nei ding. Ok, a thupi penpen a bang hiam cih leh, tua bang mite pen Pasian in ah bangci pakta. Tua upna neite maw Pasian in pakta. A upna banga ngah takpi ding hi cih kimuanna lungsim a neite pen Pasian in pakta hi. Pasian pak, Pasian in hong paktatna pen maw na dang bangmah tawh khekhuai lo hi. Maw, Pasian in lah hong pakta, en lah thupha ngah. Bang hang en tua a hoih lo lamah um veve ding? Ei a ding phattuamna om lopi khat bang hang um veve ding? Tua ahih manin ah tuni a hong pai pawlpi mi kuamah ciat na nuntakna hong khelsak a, hong khangtosak, hong hoihsak thei, na innkuan uh hong ki-itsak thei, mare, a sangzaw level hong tungsak thei upna a nei kim ciat dingin ah, hih thu deihsakna tawh hong gen ka hi a, Topa in ah, ka gen thute mare zang ngiat in ah na innkuan sung uh, na mimal sung uh hong khangtosak ngiat ta hen. In ah hih tungtawn in ah mare, hoihna minphatna cihte khempeuh kei a hi lo in ah Pasian in ah tangzaw tawntung ta hen. In ah ka phawk a tawh, a masa pen ah ka gen ding khat a tawpna hong gen ning in ah bang hiam cih leh, ka page khong a thu ka gen tak ciangin ah, ken hoihsa ka hih ciang ken gen ziau, tua bangah a thuk lua ngaihsun se lo kai ve. Hi in ah Khuado pawi ka pai leh nupi pawlkhat um vet lo ken, ka page pen khangno tamzaw hi tak cianga, khangnote khawng in ah hatah khawng i post cianga deih, Doctor Mung khawng tawh ciamnuihna khawng nuihza deih cianga ken ngaihsun. Ahi zong hong nohset in ah na thugente tha ngah amah hong cih tak ciang ka lungsim sungah aw cih phawk e maw, kei genna hang hi lo zaw in ah Pasian hong ompihna hang hi zaw hi cih tua ka phawk in ah, tuni a kong gente zong kei genna ciang tawh hi leh pen bangmah hi lo ding hi. Ahi zongin ah Topa in ah na hong sem ngiat hen la, Topa in ah hong lawng ngiat hen la, na khantohna uh na zat theih ding uh thute ahi ding ka thungetna le ka lunggulhna hi a, tua tungtawn in ah a gah khempeuh mare, Topa in tang tawntung ta hen cih tua teng tawh ka thugen hih panin ah hong khawlbawl hi ning. Na vekpi un ah lungdam ei. Tu-in ah hunte chairman pa tungah ap kik hi ni. Thugen siam ei mate guai. Siam i sa hia? Nunga khatvei kahkhawm kha kai ve, Sia Lianpi mah tawh, hia Pa MM Tuang tawh. Ka man uh ciang ua amah tua hi na tuak suk lo a, a tungah pulpit tung pana gen hi na. Ka man uh ciang ua hia khan sungah Sia Lianpi in bang ci hiam cih leh, bangci ka thugen a vat gawp lelna, hoih lelna, a lemna ci na. Pa MM Tuang bang ci hiam, hun zat siam mahmah ci ci. Eh, tua ci maw, ka thugen thupi hoih lua maw. Ken thugen siam kong cih lohpi hun zat siam te kong ci bek vel. Tua bang khawng tua a na kiciam nuih khin hi na, cihnopna. Kimaingap man kilawmtat man hi, Khazih sungah nuam e, Topa sungah. Tua hi ciah den a, bai a. Hun zat hong siam ding hi cih theih khol kaih ciah la kong sapsap pen kuamah ding lo nai ve ua. Tua hi ciah aman den a hi tengah, ya puan na khat a, a puan a deih man zong hin, a bang zong hin, a hiang taktak a. Kei a beisa hun om lai ciah kei zong chairman sermon tom khan sang. A beisa ka kikhelna khat bang hiam ciah, biakinn ka tun nak le thumang dinga tung hi ta ing. A neu a lian pen in hong sawl a bang zongin ah ka sep theih pen a sem ni a tung hi ta ing cih pen pom gige, tua ka pom zawh zong sawt nai lo in. Tua man a kei a kahto e. Dena a masa pen ka kahtohna limlim pen thumang ding, a man mi deih mi kisam ahih ciah thumang ding a kahto limlim hi phot. Tua hi ciah kei deihna, dena la bang kong sapsap pen la sa thei tampi om na hih ciang vua, hong kahto in sa lellel teh a ut lua e. Bang hiam cih leh i biak Pasian phatna, i biak Pasian sungah hin. Tu ciah siapan hiah, kua hi, ama pau le psychologic theory tawh hong gen hi na, zaknop mahmah maw. Khai, hong gen hi lo na taktak a khai cing vua hi na. Tua khai cing vua pen ei mipi sungah a po ding bang cia. Lamgei ah khaici kituh maw, lei hoihna maw a cih dan ah ei mipi sungah hong khaici tuh a po dan ding bek a kisam hi. Tua hi ciangah ka thugen zel om hi in ah. Tu laitak pen khang thum a kizop laitak hi in ah, hih naupangte in ah 2000, kum 2000 khit a suakten khang thum ka cih khang masa ka nu ka pate kum 70 gualte pen mi lo thei lo mawk uh e. Tute khang nihna ci ni in ah hiah kei gual hiah siate U Lun Mungte gual pawl ci ni in ah khang thumna ka cih pen 2000 khit a suakte hi in ah. Tua ciang tu laitak pen thugen dan ding haksa mahmah hi in, bang hang hiam cih leh gentehna Sia Kim Pu bang zing khawng hong gen thei e. Ka lo kuan lai, ka gun kuan lai, tuu ka tawi lai, ka sial cin lai, ka bawng hawl lai ci. Ka cihnopna ka maingam man hi. Tua cih ciang tua 2000 khit a ten thei nawn lo mawk uh e. Tua a bang gengen ahi ahi in cin, tua thugen ding a ngaih sangin ah kimawl ding bang hiam khawng hi in. Tua ciang thugen ding tua dan a hiah Sia Lian Pia dan a khangthak system tawh hong kigen ciang kilawp zaw e. Ama cih mah bang nupite in hong nohset a cih dan a, tulai nupite nangawnin, khanghamte nangawnin ah, papite nangawnin, tulai khangthak system pen, theory pen, psychologic pen uk zaw e. Tua ciang i thugen ciang a zong mipi kua kua ci khang, a khang tawh et pian kul in zong a gen hak a vaisah mahmah khat hi mah e, tulaitak thugen dia. Tua ciang thupi lungkim nuamsa mahmah hang mede guai. A khaici po ding bel ei mimal lak dan, ei mimal san dan hi ziau e, tuang thugen bel upna khaici vua hi in ah. Tua i biak Pasian in tu le a tawntung in a hoih zaw a pha zaw in a thupha hong piaksak ta hen. Tuna hih tunipi sunga, tuni a ci ni, tuni a i sumpi ngah zah i biak Pasian a ding le pawlpi mi a ding i kaihkhop sumpite zaksakna nei ning. Sabbath School. Tua khat zong mipi lam pan i phawk ding ci ni in ah. Tute mai hun sehna hong zasak ning in ah, dam a i zat theih leh mai hun seh. Home cell zasak masa ni a, home cell. Home cell Sanui Monday ni off ci. Maluli Hangtuah Pa Lalpute inn, Pa Lalpu nang en Sum Lalte maw. Nauvet kawm hin cei guai a hi thei khempeuh pai ni. Nitak nai 8 a kipan ding. Sili Kuching Pa Mungte inn nitak nai 8 mah. Tu ciangin ah Setapak Pa Thang Boihte inn ci nitak nai 8 mah hi. Tua pen Thursday, Sili Kuching pen Tuesday. Tua hin cin tu ciangin ah maikal ah chairman sepsak dingin ah Pa Cing Suan Sang, Pa Sang Neu hi ding hi. Khukdin thungetna hong neihsak dingin ah Pastor Daniel Mung. Sumpi hanthotna hong neihsak dingin ah Pa Kham Go Cin. Hanthotna hong neihsak dingin ah Pastor Thang Lam Mung, Kawlgam pan Sia Mung, Sia Ngek ta ta pai. Sia Mung hin cei. Tua ciangin ah tuni i sun hunpi pen tua teng tawh a khup bawl hi ni in ah, hih banga nuamtakin i biak Pasian phat a khawlkhawm a lasa a nui a i om theih nadingin ah tutna hong gualhsak, biakinn hong puahsak, a etlawm paak hong suansak le media te a tuamtuamte, music tumsakte tungah lungdamna lianpi ko hang. Tu le a tawntungin i biak Pasian in a thupha hong piaksak ta hen. Mai nipi ciangin zong hih sangin a picing zaw, a thupi zaw, i upnate a khan zaw, a liansak zaw in ah cidam ludam takin i biak Pasian hih a biakinn siangtho sungah a phatkhawm dingin i Topa Pasian in a thupha hong pia ta hen. Tu-in ah hun khak nading la hiah Pa Mung in makaih ding a, tua khit ciangin ah hun zawh lungdam kohna Sia Thu Mung, Sia Thu Mung in neihsak ding hi. Tuna a kisam lai teng den cianah, hun man cianah, upate le siaten zasak ding hi. Tuna lamakaite hun a pia hi ni. Din lamin Topa min phatna nei hi. Kong up kong muan na lian, kong Topa Pasian, Hong biak uh Pa Pasian, lungdam mi siangtho kong pahtawi uh hi. Na minthanna vangliatna teng kiphat tawntung ta hen. Tusun kong biakpiaknate sungah Pa aw, kilawm lote mawhmaina hong pia in. A hoih omsunte lungsung sin sungah ciamteh in, a lianzaw upna nei in, nong piak nop taksa thupha, kha thupha a ngah na tanote hong hisak ta in. Ka zak uh thuman phate lungsung sin sungah ciamteh ngiat in ah, nangmah hong it semsem na tanote hong hisak in. Tuni hong paikhawm mi siangthote khempeuh tungah i Pa Pasian hong itna ahi zongin, Topa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho ompihna thupha tu le tawntung hong teng om den ta hen. Amen. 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 Tukik ni. Hai le guai, lungdam hang ei, na tulai pak uh. Hun kem pan ah biak